tunnistada lõpuks ikkagi naaberlinna paremust 1-0, et seal oli tegelikult ju Jevgeni Kabaev veel hea võimalus viigistada, aga ei öelnud üles, vaid lihtsalt ei pikendanud neid. Tahati natukene paremaid mehi asemele võtta. Ma siin kaalis kaugel tuleb ja ilus värav. See võib väga hea löök ja täpselt taha nurka ja väravahil püüdmatult. Ja tavaliselt kui näeme nurgalöök mängitakse lühidalt lahti, siis seal toob tsenderdus, aga Mašitse otsus, et noh, mis seal sikka, et vajutan ise peale ja vajutas nii hästi, et vajutas selle palli sinna posti kõrvale ja siis on 1-0. Väga ilus värav, täpselt 16 kasti nurgast ja kaitseliinis keskaitses Vladimir Avilov, Andrei Kalimullin. Ääre peal vaatame siin olukorra lõpuni, siin on Aminu Draaman ja ongi 2-0. 48. minutil. Ütleme nii, et see Usikov ei alustanud mängu kõige paremini, et suht kerge palli lasi ikkagi käest lahti. Draamanil oli üks lihtsamaid väravaid oma karjäärist tõenäoliselt. Jah, tänab siin ka sööduandjaid ja kaaslasi, vaatame Mašitsevi söödust, jah. Väga õnnetult Usikovil põrkas märki sellest, et käi siin väga midagi teha tahaks ja Roman Taev otsustab ka, et ei viitsinud ka seda vaadata enam.